mouka asé, ekkuare mariyóre zodi tadmir gorí féle, bútore baáre ziín, bútore ziín banaiyé, íin uddá ekkuare céththa gorí dile, toi ida asé hástittú, sofai hástittú zeénle Hitler maijjé, héilla gorí maille toi iínor thíkana táibo de. Yar baade mufti sáb gom asó né? Acá gorí bála asó, Allah bála rakók. Ó, one, agottúno boyan gorí, Trump ziba asé, íte uggúa fol ni, adá fol, íte de asé, wrestling kélaito de, ére de asé, surha hodún gurú baijja baijji goré de, íinor lidar. Íte de asé, ítattú foóila cúrut foóila lóti demak zúna de zúna, kursi maramari diyóre wrestling kélat, boli kélat, éçe yó adá fol ói giyói. Te kessú ítattú manúic de asé, Allah taala yó há, kuñtta kuñri yó Yurop mazé bout doulot mon, tattú aró asé de asé. Héndilla de asé, kuñtta kuñri doulot mon asé. Te héndilla de asé, Allah taala ye taré kessú foicá diyé ni, ar íte foicár ferot insán. Íte de asé, zaini mikkáttú foicá keén gaibó, hé fikir loiyóre táke de manúic. Íba de asé siyasi manúic no, siyasot hoó de yían, íte siyasotor sinor huruf uddá no buzé. Dusára hotá óiye de, híte de asé, iín ítarar advisor hodún Yohúdi asé. Trump ore advisor de de, ítara foicá de zeénlla Bill Gates asé, Mark Zuckerberg asé, héndilla Elon Musk asé, héndilla dhoóñr dhoóñr foicá ola hodún nái uá, hítara yián hoóin hoilé íte uçíyore nasi tottorai hoói de dua, íte hono siyasi yián kiyólla hoitó hoór yián hoói no fare. Toi dusára raha Binyaminor hádof, Yohúdi zedúnor hádof asé, ítara hóñçile tebilot aibólla saá, tebilot kedá goré. Hondilla, óto ettefak óiye bóli hoói, óto óto maramari goré. Yián íba niyác lode, uite zehón zor fora fán niyác no fore fán, zehón to marer, hoóde thík asé, thík asé, tebilot aiyó, en hoiyóre tebilot aiyó hoóni, ó tebil yián de asé, íte niyác loiyóre abar ítare maribólla. Toi iín Kuran Córifor sáf ayat asé, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Hétun foijjonto ítara honódin tuáñre etteba no goríbo, zetún foijjonto ítara manúic main no ó. Iín waze asé, yar baade ítara fiça háiyore, fiça háile monto tebilot aiyó en hoibó, hítara zodi mariyore Iranore céththa gorí fare de óile honódin tebilot aibólla yián honódin razi no óibo. Ebbe ar Yurop ola ziyán ran kuñiror sang asé, híin ódde Yohúdi, الكفر ملة واحدة de hísabe ítare maredde dekíle mare, íte yó añáráre háilla maribó mala, ítarare tebilot dhakai en hoi dhakaibo. Zeéñtte Iranore fiçibó, yáto honó uggúa musolmanore fiçibó, age fiçte de iín eriya. Te iín honódin dhake as uddá no aibó. Tebilor awaz to, tebilot íte dhakaito hoilé uddá honódin tebilot no aibó. Iín óilde, iín Yohúdi Nasárar uslub. Hétolla iín hámica kedale táke. Iranottú bála mouka asé, ekkuare mariyóre zodi tadmir gorí féle, bútore baáre ziín, bútore ziín banaiyé, iín uddá ekkuare céththa gorí dile, toi ida asé hástittú, sofai hástittú zeénle Hitler maijjé, héilla gorí maille toi iínor thíkana táibo de, yar baade no aibó. Zeénle Hitler hoódde ki añí beggún furai féliyóre, iín hoóde 10 miliyon anik rakkí de, sirif tuáñra yián subut saibólla, Hitler maijjé de kiyólla iínore kom, hoilla fosad fitna kom din. Hoóde ítar fundot añçá loi zai, uitar fundot bazai de. Héndilla kom. Héndilla de asé, fiñára de asé, debalot miçá ekkán di, fiñára aibó, fiñárattú billai aibó, billaittú kutta aibó, kutta aiyóre, kutta hoóñra dile malik aibó, malik ai maramari dile gobila gobila aibó, gobila gobila cóor cóor. Héndilla fitna hoóde ítara iínor derasa loiyé yó ar de, iín doros de yó. Ar dusára raha, zibá ó Mossad group yar age yó zikir goijjílam, iín 84 giyar mazé, 34-ot, 1934-ot banaiyé, hókumot banaibar agottú ítara dehcotgor group íba banaiyé. Ítara yó honó siyasi no, ítara sirif de asé maron, haçon, furai felon, ítarar hádof. Íba de asé, ó ítarare yargamal banai raikké Yohúdi Nasára zedúnore. Ar fura duniyaittú ítara sufari mukabela lo, hare hodún mana goré de. Yar age Gorbacubor zagar mazé Afganistanot larái gorí fata de óiye de óiye de kamiyab. Ar uggúa ítara zowal ónor sobob óilde ekku raite nouwa dhoóñr dhoóñr joneral ókkol ekku raite mari félaiye de Mossad group-or, terrorist group íbaye. Te ekkuare íte de asé zotki zagiyói ekkuare azadir elan gorí diyóre, utontú Nobel furoskar uggúa loiyé. Te endilla obosta, inor obosta. Allah yuwaffek ók, añárar koume siyasot buzíbolla Allah taala toufik douk. Dua gorí.